le pa nih kan fale rian kan fial hna si ahcun ka huam lo ka zuam lo ti bantuk zong an ti ngam zeicahtiah an kan ngamh an kan ngamh tuk caah khan khati khan an ti ngam i sia nih pakhat nih siamah pakhat nih siangngakchia a fial si ahcun rian a vun fial bak khan a dir lai i lepaih Kawlram si ahcun lepaih in a um lai i rian vun fial ah khan tampi holh ngam theng lai lo. Hoke siamah Kawlram ahcun hoke siamah hoke sia ti ko lai. Ralkap commander nih a tanglei minung a tanglei ralkap kha nawl a vun pek si ahcun hoke ti kal longlong bau. Nain kha ralkap pa kha a nu nih cucu va tuah ta ti si law hoke ti, ti lo zong um kho men ko. Ka nu kai manh rih lo ah ti zong ti kho men ko. Ka nu a ka ba tuk atu ko ralram in ka rak kir cu ka ba tuk ki ta rih ko lai ti zong in ti khawh a si. Nain ralram i a rak kir chawngmi ralkap a si zongah amah cung i ummi ralbawipa nih nawl pek si ahcun atu pei ka rak kir cu atu le tu rian fial cu tiah a chim lai lo. Atu a rak kirmi kha va kal ṭhan ti si law hoke tiah ti i kal ding khi si ko hnga. Cu bantuk cun nihin zongah hin Israel mi hna Pathian nih nawl a pek hna tikah hin nawl an petu hna hi ahodah ka si ti kha amah le mah theihhngalhnak ai tuah i kei cu Jehovah nan Pathian ka si. Jehovah nan Pathian ka si i cu nan Pathian nih cun zeidah an tuahpiak hna ka ti si ahcun Egypt sal nan tannak chungin an luatter hna. An luattertu hna ka si. Pathian nawl kan ngaih khawhnak hnga ding caah le Pathian duhning in vawlei kar kan hlan khawhnak hnga ding ahcun pakhatnak ah Pathian kan hngalh hau i cu Pathian nih zeidah a kan tuahpiak ti zong hi kan hngalh ta hau. Pathian nih zeidah a ka tuahpiak ti fian ta lo ahcun Pathian phung hna hi thilrit taktak a si. Nain Pathian dawtnak a theifiang cangmi le Pathian nih khamhnak a lak tein a ka pek, a velngeihnak in khamhnak a ka pek ti a hngal fiangtu hna caah cun Pathian nawl ngaih hi thilrit si lo i lawmhnak tu si. Pathian nawl ngaihtu kha ngaih lo nakin zumtu nun ahcun ai nuam deuh. A nuam deuhmi si. Tahchunhnak ka vun chim ta lai i mi piangthar le thar lo mi piangthar le thar lo khua pakhat ah an um lai i an khuami nih an khuami nih an khuabawipa nih zu a khap hnga. Zu a vun khap sisi ahcun piangthar lo pa zu ding pa caah cun zu lo in um kha a har tuk lai. Kha nawl zulh kha a ca ai har tuk ko lai. Sinatein piangthar pa caah cun zu dinnak in din lo kha ai nuamh deuhnak le ai lawmh deuhnak si caah khuabawipa nih nawl a chuahmi kha a caah thilrit si lo. Ṭha tuk, ṭha tuk. Ma cu nawl chuah cu ṭha tuk kan khuabawipa cu a fim bak si tiah a ti ko lai. Pathian nawl ngaih hi a dawtnak hngalh ta lo le a velngeihnak kan cung i kan tuahpiakmi thil fian ta lo ahcun thilrit si nain fian hnu cun lawmhnak si. Piangthar lo nih thil ṭhalo tuah ahcun zeihmanh i phuhrunnak um lo, an nuam ko lai, an tuah khawh ko lai. Sinatein piangthar mi nih thil ṭhalo vun tuah ve ahcun thil ṭhalo vun tuah ve tikah khan chunglei ah situ um cun dawtu pa dawtnak vun ruah ṭhan tikah hi tluk in a ka dawtu pa hi maw a ngaih a chiatter timi thinlung i a vun um tikah cun thing a rit nun nuam ti lo si a vang cu nak cha cun thil ṭhalo tuah lo kha zumtu caah cun a let in a nuam deuh. Zu zu ṭheu in ka vun tahchun lai i tahchunnak ca ṭha ngaimi ko caah khan zu lawng khi sual tinak si loin zumlotu pa nih zu din si ahcun capo a saih lei ai nuam tuk ko lai he ti hla sa love song le phunphun he lai hla le kawl hla he ti mirang hla he tin a sa lai i ai nuam tuk ko lai. Nain piangthar pa nih ding ve sehlaw a din si ahcun kha bantukin tik hmanh ai nuam kho lai lo. A din lai i a vun din hnu bak ah khan a si vang lai, awlok chong lai, ah zia ka va din cak a poi tak si tinak le chunglei he lenglei he i phuhrunnak ne khat lai. Cu nakin a nuam deuhmi cu hmaika zu um ko na buin din lo um kha zumtu caah cun thilrit a si hrimhrim lo, a let in ai nuam deuhmi si. Cucaah Jehovah Pathian nih Israel mi hna nawlbia a pek hna tikah hin amah le mah theihhngalhnak ai tuah ta i kei cu Jehovah nan Pathian ka si hi. Cu Jehovah Pathian nih cun Egypt sal nan tannak cu na kaw kan chuah hna cu, kan luatter hna cu, keimah hi nanmah an luattertu hna pa dakaw ka si, an chuahpitu hna dakaw ka si ti kha a dawt hna nak le a sinak a vun chimh hna hnu ah khan cu si caah keimah hlen cun mu Pathian dang ngei ti hlah u. Keimah lawnglawng hi nan Pathian ka si, ahohmanh Pathian dang nan, nan ngeih ti lai lo. Pathian dang ngeih dingah milem zong nan ser lai lo, lung zong si, thing zong siseh, cun saram le vawlei i ummi siseh, van i ummi siseh, zei he hmanh ai lo in Pathian milem nan ser lai lo. Nawlbia pahra kha tawinak in vun chim ning vun zoh usih law pali cu Pathian he ai pehtlaimi si ti cu kan zapi kan hngalhmi si i a dang paruk kha minung le minung pehtlaihnak ah a si. Pathian dang ngeih lo ding, Pathian aiawh in milem hna ser lo ding le Pathian min hna sawsawh in hman lo ding, Sabbath ni ulh ding, kha pawl vialte kha Pathian he ai pehtlaimi minung le Pathian i pehtlaihnak si. A hnu ahcun minung le minung i pehtlaihnak a vun chim ve ṭhan i paruk in vun chim ṭhan. Cu hna vialte cu Pathian mi a simi hna Israel mi hna nih i nunpi hna sehlaw vawlei i ummi Pathian mi a si lomi hna he hin i lo hna hlah seh ti hi Bawipa nih a duhmi a si. Pathian mithim Israel mi Pathian caah miphun hleice Pathian caah thim hleimi minung miphun an si caah Jehovah an Pathian an biak lai. Cu Jehovah an Pathian biak hnga dingmi cu a mui va hmuh hau lo. A aw an theih in za. A aw an theih. A mui hmuh chih dingin zei Pathian hmanh i ser hlah u. Zei milem hmanh i ser hlah u. Milem ser Bawipa nih a thlauh hna. Pathian min sawsawh in hman lo ding. Izatiah Pathian min hna in zei poah bia i kam sawh i a Pathian min chalh in Pathian bak nih hngalh Pathian bak nih ka tuah seh ti hrawng in Pathian min chalh hna in bia hei kam tuktak le chiahda i ser hna kha a sawhsawh in Pathian min hman a khamh hna. Cuticun phundang tein milem biami hna, siasal biami hna, zumlotu hna he i lo lo ding tein Bawipa nih a miphun thleidan duh hna i nawl ngai tein umter a duh hna caah hi phungbia hna hi a vun pek hna. Pakhat hnu pakhat in hi phungbia hi a vun pek hna tikah zoh law Israel mi hna caah thil har ma va si hnga, thil fawi dah va si hnga? Ka vun rel ṭhan hmanh ah changchang tein vun, vun zoh law nawlbia pawl kha atu pali kha cu um cang seh a dang paruk ka vun rel lai i Cang 12 nakin Jehovah Pathian nih an pekmi hna ram ah saupi na nunnak hnga na nu le na pa upat hna, lainawng hlah, ṭangdang kai hlah, fir hlah, na innpa sinah hngaltu deu si hlah, ki tette a ṭuh si hlah ti ka si i Na innpa inn na mit thi hlah, na innpa nupi kha mit thi hlah, a salpa siseh, a salnu siseh, a cawpa siseh, a la siseh, na innpa thil paohpaoh zeihmanh na mit thi hlah ti. Cuticun innpa he minung dang he i pehtlaihnak kha tampi a vun chim ṭhan hi paruk a vun chim ṭhan i lai nawn lo ding, ṭang dang kai lo ding, fir lo ding, innpa innpa nupi innpa caw, innpa la, innpa thil sim paohpaoh zeihmanh mitthih lo ding, hngar lo ding. Innpa caah tehte deu, hngaltu deu si lo ding. Kha pawl vialte kha a vun chim hna i khatining te khan Israel mi hna hi nung hna seh cu a ṭha tuk hnga. An phundang tuk ko lai. An pawngkam i ummi zumlotu hna nih an vun cuan hna tikah hin annih cu phundang te pen si hi tiah an ti ko hna lai. Pathian nih hi phung hi a vun pek hna. Miphun dang he an i dannak cu annih an phung cu cunglei in pekmi phung si. Anmah nih Hluttaw ah sermi upadi si lo i cunglei Pathian bak nih pekmi si i an siangpahrang nih a phuah chommi le amah duhning in a sui chommi phung zong si lo. Miphun dang he na dang, na dang tuk. Cucaah Israel mi hna hi ning tein hei nung hna seh cu vawlei ah hin Pathian mi an sinak hi a lang tuk hnga i miphun dang hna nih aw hi cu special minung bak an si. Phundang te bak an si kanmah he an i lo lo. Hihi cu an biak ning zong an cawlcangh ning le pakhat le pakhat an i pehtlaih ning Pathian an biak ning minung minung an i pehtlaih ning kanmah he kan i lo lo miphun dang te an si tiah an ti hrimhrim hna lai. Cucu Bawipa nih hmuh a duhmi a si. Kha vialte nawlbia pahra hika zawn i a vun pek hna nak cu Bawipa nih a mi hna hi a tawinak in tu vung chung i a tawinak in vun fun ahcun sual hna hlah seh ti khi si ko. A mi hna hi sual hna hlah seh ti duh i cu sual cu zeidah a si ti an hngalh khawh nak hnga ding caah hi nawlbia hi a vun pek mi hna a si. Nawlbia cu sual langhtertu, sualnak hngalhtertu a si. Lai va nawng hlah ti hlah sehlaw lai nawn sual si zia kan hngal lai lo i fir hlah ti hlah sehlaw fir hi sual a si zia kan hngal lai lo. Cucaah Bawipa nih sual hna hlah seh ti a duh caah sual cu zeidah a si timi a vun langhter i nawlbia a pek hna nak i ai tinhmi ka fun si siah cun sual hna hlah seh ti si. Cu an sual lonak thawngin Pathian nawl an ngaih si siah cun hi phung hi an zulh siah cun sual lo an si lai i an sual lonak thawngin Pathian mi an sinak kha vawlei ah an langhter khawh lai. Cun khatlei ah Pathian nih nawlbia a pek hnanak ruang cu Pathian cu zei bantuk Pathian dah si ti a langhtertu a si fawn. Hi Jehovah Pathian, Israel Pathian cu Pathian dang he ai lo lo. Atu i nawlbia pahra Exodus dal 20 i a pekmi hna hi amah Pathian zia silole Pathian thinlung ti zong kan ti khawh lai. Pathian nih a duh lomi thil tuah dingah a duh piakmi hna le tuah lo dingah a duhmi thil pawl an si. Pathian thinlung, Pathian duhnak ti zong kan ti khawh i Pathian ziaza ti zong in kan ti khawh. Cucaah annih Pathian nih cun lainawn a duh lo. Biaknak dang hna nih cun duh paoh in lai a va nawn le an thah hna zongah khan annih Pathian nih cun lainawn duh lo. Lainawn duh lo ka ti tikah i timh ciammam in mi va thah kha a chimmi si. Ral i doh i ral i doh i meithal in meithal kuan nih a khen sual hna i a thimi i va thahmi kha cu hi ah hin ai tel lai ka zum lo. Zatiah a hnu ah ral cun do i thal zong an kah ko, vainam zong an sam ko i hnu ah khan tampi ral dohter hna i an thi ko e. I ral do i mi vai thah kha cu tel lai ka zum lo i. Hika i lainawng hlah timi cu amah pa hi ka rem lo, a umtu ṭha lo hei ti phun i ngiar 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 i va thah phun khi si. A hnu ah phung a pekmi hna ummi cu thah sual ahcun phu a hlamtu hna sin an luat khawh nakhnga ding caah himnak hmun hmanh khi a zuahpiak hna, a tuahpiak hna. Cuka i va zam ahcun luat a si. Pathian nih a khamhmi hi timh ciammam in mi va thah khi a si. Ral i dohnak le ral va tuknak i mi va thah kha a si lo. Hi cheukhat nih lak sual ruangah ralkap zong a tla ngam lomi, ralkap zong a duh lomi, ralkap hrimhrim a sual bik tiah a hmumi rak um ṭheo si i kei ka zumhnak ahcun hika hi lainawng hlah timi ah hin ralkap nih ral an tuk i mi an kahmi hna khi ai tel lai ka zum theng lo. A hnu ah anmah Israel mi hna zong Bawipa nih ral a tuk ter ko hna caah khan Cu vialte Bawipa nih a rak pek hnanak le nawlbia pahra a chimnak a ruang cu amah ziaza langhter duh i zei bantuk Pathian dah nan ngeih ti zong hmuhsak duh hna i cun anmah zong Pathian mi an si caah miphun dang he i lo lo tein nung hna seh ti duh i a pathumnak ahcun zeihmanh kan si lo ti kha i hngal hna seh ti zong ai tel chih. Minung hi kanmah te lawng um ahcun kanmah te lawng um ahcun a ṭhami hmuh in i hmuh khawh a si i kanmah te lawng um ahcun a felmi hmuh zong i hmuh khawh a si i a dingmi hmuh zong i hmuh khawh a si. Sinain Pathian zia in vun i tah tikah cun zeihmanh kan si lo zia kha a lang tawn i zeihmanh kan si lo zia kan i hngalh khawh nakhnga ding ahcun Pathian a sining le a thian ning le a din ning kha minung nih hngalh hau. Muidawh hmuh bal lo ahcun mah lawngpi hi ai dawh bik ah i ruah sual hoi te. Sian kan kai lio ah kan hawile nih kan in ti tawnmi cu nangmah hi lakphak ti na ka dangh ding si nangmah nih hin cu na ka dangh ding si tiah kan in ti tawn i zeiruang ah dah ti cun keimah kum ah cah hin dakaw nangmah hi muidaw ah na lang cu keimah kum keimah muichia kum caah dakaw nangmah hi muidaw na lang cu ti bantuk hin kan hin ti tawn i Kanmah nakin muidawh deuh an um lawnglawng ah hin muichia kan si zia i hngalh si. Cun kanmah nakin muichia an um kan hngalh hna nak nih khan aw kei hi ka rak i dawh hi ta ti zong in ruah khawh si ve. Cu bantuk cun minung hna nih hin dinnak timi le felnak thiannak timi hi an hngalh khawhnak hnga ding caah le aw miting lo pi ka rak si hi mithurhnawm pi ka rak si hi ti an hngalh khawhnak hnga ding ahcun a dingmi Pathian an hmuh hau i a dingmi Pathian a si zia kha an hngalh fian hau. Cucaah a pathumnak ah Pathian nih nawlbia a pek hna tik i ai tinhmi cu zeihmanh kan si lo ti zong hi i hngal hna seh. Moses nih khuari thong le ve an theih tikah mipi nih khan a kan ṭih tuk nangmah nih cun Pathian nih cun bia chim hlah seh nangmah nih khan kan sinah kan chim ko nangmah nih kan sinah bia chim ko Pathian nih cun kan sinah bia chim hlah seh kan thi lai an ti. Tikah Moses nih timi cu timi hna cu ṭih hlah u cang kulnak ah khan zeitintiah Pathian cu nanmah hniksak dingah a ra nan hmai i ṭihnunnak hi sualnak nan tuahnak hnga lo caah a si. Hitin Bawipa nih huhampi he nawlbia a pek hna i ṭihnung tuk in thong le pang he nawlbia a pek hna nak a ruang cu sualnak nan tuah lo nak hnga ding caah a si. Sualnak tuah lo nawl ngaih hi Bawipa nih a mi hna nun ah hmuh a duhmi a si. Cu a mi hna nih vawlei ah kan nun chungah hin Pathian ziaza, Pathian thinlung langhter mi hmuhsak vawlei a thurhnawm tukmi lakah hin miphun dang cu phundang tein nunter kan duh. Voi tampi hla kan sa i hi lei ram mi kan si lo, khualtlawng kal lio mi kan si kan ti. Vawlei mi kan si taktak lo Baibal nih a kan ti. Kannih ram mi kan sinak cu vancung ram ka si ti. Vawlei cu kan khuatlawnnak ram chikkhat kan rak rat tanak ram si. Hi kan ram a si lomi vawlei i kan nun lio ah hin kannih cu vancung ram mi Pathian minung Pathian ta kan si caah Pathian ziaza le Pathian holh hmangin le Pathian nun keng in vawlei ah nawl ngai tein Bawipa nih nung hna seh ti kan duh. Hi nawlbia pahra hi zoh u law nihin ah zumtu hna nih hi nawlbia pahra hi kan zulh awk si maw zulh ti lo awk dah si ti cu mi tampi nih buaipi mi si. Lainawng hlah timi a um ruangah lai kan nong lai lo na tein lai kan nong lai kan tinak cu si lo na tein amah lainawng hlah timi nawlbia kan zulh ruangah lainawng lo tein kan um lai tinak cu si lo na tein nihin kan pianthar hnu ah hin chunglei thlarau hruainak cu nawlbia a rak petu pa Pathian thlarau kha kan chungah a vun nun tikah hin hi an nawlbia pahra hi thlarau hmangin a zia amah nih a rak langhter ṭhan i lainawng lo nun kha thlarau nih kan pek ṭhan. Amah belte lainawng lo nun fir lo nun kha thlarau nih kan chungah a chiah i a umpi. Cu thlarau nih cun kan chungah hin cu zia vialte he cun kan umpi ko hmanh sehlaw zumtu nih nawl ngaih le ngaih lonak ah ai hngatmi si ve. Tahchunhnak ah mi ka thah lai tiah ti law vainam cu namte nai ken i ka thah lai tiah na ti lio ah khan na chung i ummi thlarau nih khan na namte kha an cut lai lo, na kut zong an tlai lai lo, thah khawh a si. Asinatein chunglei in thah lo ṭha deuh dakaw. Nang cu Pathian fa pe na si cu. Ngaithiam hna. Keimah zong nih kan na sualnak kan ngaihthiam cu. Ngaithiam hna. Mi thah hna cu na thinlung cu na ruah tiah chunglei in thlarau nih an sik le an ti tikah nawl na ngai kho i na ngai lo kho. Nawl na ngaih si ahcun na chungah a ummi thlarau ai lawm ve ko lai. Cucaah hi nawlbia pahra hi nina vampang ah i tar in pakhat hnu pakhat rel i zulh si loin nihin zumtu mi piangthar nih cun kan chungah khan nawlbia petu pa thlarau kha a um cang caah cu thlarau nih cun nawlbia pahra kha tlinh cia a si. A chungah amah zia si cang caah khan a um cia, kan chungah um cia dih i cucu a vun cawrter tik le a vun langhter tikah zumtu nih cu awka thlarau nih a vun chuah tikah na phih lai maw, na holhter lai dah, na cawlter lai dah, nangmah nih nawl ngaih le ngaih lo ah ai hngat lai. Mah belte cu zumtu pakhat caah cun nawl ngaih lonak in ka chim cang bantukin nawl ngaih ah nun a tluang deuh, a nuam deuh. Kannih zong nih nah hin khamhnak pek kan si cang i Egypt mi hna saltannak chungin Israel mi hna an luat hnu ah Bawipa nih hin nawlbia hi a pek hna bantukin kannih zong khamhnak kan co hnu ah Pathian nih a nawlbia phungbia vialte cu thlarau hmangin kan chungah a rak luhpi a chia i cu Pathian mi a si cangmi hna nih hin nawl ngaihnak in kar na hlan ah hin na nun a nuam deuh lai, na nun a tluang deuh lai. Nawlngaihnak in thlarau awka ngaih i thlarau hruainak zul in nun na hman ah hin na nun a hninghno deuh hrimhrim lai. Keimah zong cu si ko. Atu ah hin COVID-19 chungah hin kan i pum bal ti lo si ko. Nan nun zeidah lawh cio? Nawl ngai loin na rak um sual si siah cun kan pastor te nih an kan hmu ti lo. Kai pumh le pumh lo zong an hngal lo cu tiah pumh hna dai thlang sawh i duh paoh in thlarau nih i pum law Pathian bia te zong ngai law rel law thlacam law tiah ti lio ah ah an ka hmu lem lai lo cu ti phun in thlarau awka kha zeihmanh ah na rel lo i nangmah tu ning paoh in nun na hman kar na hlan si si ahcun na nun si a vang ko lai na rocar ko lai asinain khalio caan ah khan aw a si tak mi nih hmuh le hmuh lo kan pastor te nih an kan hmuh le hmuh lo kha a biapi si lo i keimah le Pathian pehtlaihnak pe a ngandam hau cu a ṭhat hau cu ti na hngalh i thlarau awka zulh tein na kal si si ahcun na nun a zaang deuh hrimhrim lai a hninghno deuh hrimhrim ko lai. Nina luatter cangmi hna sual sal chungin chuah cangmi khamh cangmi Pathian minung hna thlarau hruai nawlbia ngeitu pa thlarau hruainak zulh hi nai lawmhnak a si maw? Sualnak vawlei ah sualnak ram vawlei ah a thurhnawm tuk vawlei i kan um tikah hin sualnak nih phunphun in a kan lemsoi lio caan le tukforhnak phunphun a rat lio caan zong i thlarau nawl ngai tein phundang cun Pathian nawl ngai tein kar hlan hi nai lawmhnak a si ve maw? An dawtu pa nawl ngai loin vel an ngeitu pa an khamhtu pa a nawl ngai loin kar na hlanmi hi a poi na ti ve lo maw? Thlarau ngaih kan chiatter lengmangmi hi a poi tuk kan ti ve lo maw? Nihin ah piangthar tampi cu mission ṭhan tampi cu kan chungah thlarau cu um ko na tein a nawl kan ngaih lo tuk caah a hnu ahcun thlarau kan ngeih le ngeih lo hmanh kha lung i hrinh tiang tiang in um khawh si. Ka nolh ṭhan rih lai. Na piangthar ko i na chungah thlarau um ko na tein thlarau nih a duhnak an hngalhter i bia an ruah i rian an fial i he tiah tuah ding tuah lo ding an chimh lio caan ah nawl na ngaih duh lo i ah Pathian vel ngeitu pa vel ngeih na tham cu zei dah si ti hrawng hrang phun hin na ka na va chim lo zongah khan nun kha ka nun kha kan hman si si ahcun a hnu ah thlarau ngaih a vun chiat tik le a hnu ah thlarau ngaihchian kan hun umter tikah cun bia kan ruah ti lo a kan chawn ti lo nun rocar in vun um tikah cun a vun rauh a vun rauh tikah mi nih an in zoh lai an kan zoh lai hi pa hi a piangthar rua kan rak timi kha a piangthar lo dara tiah lunghrinh awk phun zong in um ṭhan khawh si. Mah le mah zong kha ziah ka piangthar rua ka rak ti na tein atu hi zeihmanh ka si ti lo ee mu cu ka nun zongah zeihmanh um lo ee ka zeihmanh ti ti lo ee tiah na ti lai i nangmah le nangmah hmanh kha na lung nai hrin ṭhan ko men ko. Cucaah cu bantuk sivang in umnak cha cun zumtu caah a ṭha deuhmi le a nuam deuhmi cu Pathian nawl ngaih hi a si. Galati chung kan hmuhmi cu thlarau hnu na zulh si ahcun thlarau nih an hruai si si ahcun pumsa duhnak kha a di na riamh lai lo hi. Cu lawng hmanh si loin thlarau theitlai vun chim ṭhan i kha theitlai a vun chim dih hnu ah khan kha vialte he ai ralchanmi nawlbia pakhat hmanh um lo. Zeiruang ah dah um lo ti si ahcun hi nawlbia petu pa nih a chuahpimi theitlai si caah Pathian cu amah le amah ai kalh lo. Nawlbia ka zul na ti lo na tein na chung i ummi thlarau hruainak na vun zulh ah khan nawlbia zul ah na cang i nawlbia a tlinhmi ah na cang ko. Nihin ahcun biakam hlun chan bantukin nawlbia pakhat hnu pakhat in heh tiah zoh i tikin zulh si ti lo i kan chung i ummi thlarau nawlbia ngeitu pa nawlbia petu pa hruainak in nun a si. Cuti kan nun ah khan nawlbia a tlinhtu ah kan cang ko i thlarau nih phundang chim si ahcun kan nun a vun uk i kan nunnak ah amah ziaza amah thei a vun tlaiter tikah khan zei nawlbia he hmanh ai kalh lo i nawlbia he tu an kal ṭi. Hi nawlbia pahra zong hi nangmah nih ka zul lo ti hmanh law mipiangthar thlarau nih ukmi le vun si si ahcun lainawng lomi nu le pa upatmi a fir lomi hngaltu deu a si lomi mithil a hngar lomi ah na cang ko lai. Thlarau uknak ah nun karan hlan si si ahcun kha vialte kha na nun ah a tling ve ko lai. Nihin ah piangthar lo tuzan ah hi tuzan online crusade a rak ngaimi hna lakah Pathian biatak a fiang rih lomi hrinṭhannak a co rih lomi kan um sual si si ahcun hi nawlbia pahra na theihmi hi Pathian lung ka ton khawh dah hnga tiah zulh maw i tim lai ci na zul kho lai lo. James nih timi cu nawlbia hi na zul lai i pahra lakah khan pakua na zulh lai i pakhat te kha na zulh na buar si ahcun na zulh khawh lo i na buar si si ahcun a zapi buar he lo ti. Kawlram kanmah hna siang kan rak kai lio kha atu zeidah lawh cu ka hngal ti lo i sianginn i bata kan lak ning ah bata paruk si i panga ke ong hmanh law a paruk na bata te na sung ahcun tang thum si tang thum si ṭhiamṭhiam ko hmai kum ah tang din thu ko lai lo a tan tin a ngah lo bata panga na on ko zong ah pakhat te na sungh si ahcun tang thum a simi nih tang thum na thu rih ko lai i hmai kum ah tang li ah i ṭhial khawh si lo. Cu bantukin nawlbia zulh cu pahra lakah pakua na zulh lai i pakhat te na zulh khawh ti lo si si ahcun a zapin buar he ai khat ṭhiamṭhiam a ṭanṭin ngah lo. Pathian fa na si kho hlei lo. Thiam na co hlei lo. Cathiang nih ti Rom chungah zei ti Nawlbia zulhnak thawngin ahohmanh thiam an co lai lo. Thiam co khawh a si lo. Minung fa nih zulh khawhmi a si lo. Pathian ziaza a si. Cu si caah tuzan ah chim ka duhmi cu cu nawlbia pahra tuzan na theihmi lainawng hlah nupa sualnak tuah hlah ti bantuk Pathian dang ngei hlah milem ser hlah ti bantuk vialte Sabbath ul ti bantuk zong siseh mithil va hngar hlah inn pa caah tette deu va si hlah cu vialte zong cu na theih i Pathian lungtawnnak hnga ding caah ka zulh lai na ti si ahcun na zul kho hlei lo caah cu vialte na theihnak nih hin zeidah na nun ah tuah seh ti ka duhmi cu si ka ti si ahcun zeihmanh ka si lo sualnak in a khatmi ka si nawlbia a zul khomi ka si lo ti khan hngalhter seh. Nawlbia cu thlalang bantuk si. Thlalang kan i bih tikah kei hi ka tlanva ka te hrawnghrang tlan kum 19 20 ka si lio kan arsik rak khat dih. Arsik ka hmai bak arsik khat dih i ka deh tuk nak atu zong hmape zong tu tiang tlau tlau kho ti lo. Thlalang kai bih ka zoh ka sor cuk tiah ka ka tuah lengmang i khoika dah arsik um khoika hi dah a nganmi si a nak cang maw a nak rih lo ti vialte a sen lio mi si ti bantuk vialte kha thlalang nih a ka hmuhsak i kai bih ṭheo tawn. Kan hmai a sining um khan a nak mi um nang ai neh maw a rang maw a sen maw a. anak me benh maw kha vialte kan i zohnak cu thlalang a si bantukin nawlbia zong hi zei bantuk minung dah kan si misual mi kan si mi ṭha kan si tiah i bihnak si i bih chun hmanh law na tlinhmi um lai lo. Kei nih cun kan nih cun lai kan nong lo kan ti men lai. Jesuh nih a vun ti rihmi cu unau cung i thinhungmi cu lainawng si. Tang dang ka pom lo kan ti. Mi nupi kha ihpi duhnak mit he na zoh ahcun amah he nan it ti diam cang na sual diam cang. Cu chung cun hodah luat kho lai? Kum 60 hmanh an luat lai lo, kum 70 hmanh an luat lai lo. Cu bantuk menmen minung thi le sa kan si. Cucaah nawlbia nih cun tik hmanh ah Pathian lung an tonpi kho lai lo. Nawlbia nih cun zeitik hmanh ah miding mithiang ah an canter kho lai lo. Na sualnak tu an hngalhter lai. Cu na sualnak nai hngalh in ṭhut sawhsawh si loin nihin ah dawt Pathian nih a dawtmi u le nau hna na pianthar rih lo si siah cun nawlbia ah piantharnak um lo i nawlbia ah Pathian thiamcoternak co khawh si lo. Nawlbia na sualnak an hngalhter bak ah khan misual ka si ti nai hngalh i nawlbia nih na sining an langhter bak khan thiamcotertu le thiantertu simi Jesuh sinah tli. Jesuh sinah kal law Jesuh nih kha na sining vialte na sualnak, na thurhnawmnak, na tlinlonak vialte chung khan an khamh lai i an chanh lai. Jesuh sinah an kalpitu, lam an hmuhsaktu, na sining an chimtu nawlbia cang seh. Zeihmanh ka si lo, misual ka si ti na vun i hngalh bak khan misual ngaithiam khotu, misual thiantertu, misual khamhtu Jesuh fuh law Jesuh nih an khamh lai, an ngaithiam dih lai i miding ah an ser lai. A thurhnawm tukmi kha Pathian mithiang ah an canter lai. Kan Pathian min thangṭhat in ko seh. U le nau hna, Jesuh lawnglawng ah hin dakaw thiannak um cu. Jesuh lawnglawng ah hin thiamcoternak um i miding si khawh a si. Amah Jesuh sin lawnglawng ah hin zungzal nunnak zong ngeih khawh a si. Johan cakuat chungah John nih na ti tiah cun Pathian nih zungzal nunnak kan pek i cu nunnak cu a fapa chungah chia. Fapa ngeimi nih cun cu zungzal nunnak cu an ngei. Ninah Jesuh na fuh na panh i Jesuh na cohlan na si si ahcun Jesuh na zumh si si ahcun nangmah mitling lo keimah mitling lo pi zong nih hin zungzal nunnak kan ngei ko. Na ngei ve ko lai. Jesuh na vun panh na vun zumh bak ah khan Bawipa kei cu zeihmanh ka si lo ka thiannak caah nangmah lawnglawng kan bochan i miding ka si khawh nak hnga ding caah nangmah lawnglawng kan zoh ko na vun ti bak ah khan Bawipa nih cucu theih duhmi a si. Misual bik zong kha miding bik ah an ser ko lai. A thurhnawm bikmi rimchiami zong kha Pathian minung rimhmui ah a thiangmi ah Bawipa nih an ser ko lai. Jesuh na ngei cang maw? Nawlbia nih zeitik hmanh ah Pathian lung kan tonpi kho lo. Pathian lungtonnak cu Jesuh lawnglawng si. Jesuh in Pathian a biatu lawnglawng. Jesuh hmangin Pathian a fuhtu lawnglawng. Pathian lung a tongmi cu kan si ti hi tuzan ah thawngṭha theihter ṭhan kan duhmi hna si. Piangthar cia, thlarau ngei ciami hna caah hi nawlbia hi a catlap in kan i put lai i kan cal ah kan i benh lai, kan vampang ah kan tar lai i kan zulh lai ti si loin piangthar cia thlarau ngei ciami cu hi phungbia vialte hi kan chungah thlarau nih a rak umpi cang i amah thlarau hruainak kha zul law phundang cun thlarau nawl ngai law cu lunglawmhnak he a nawl na ngaih si ahcun nan thlarau nun a tluang lai i na zumtu nun a tluang lai i a hninghno ko lai. Pathian na cungah ai lawm lai i Thlarau Thiang na cungah ai lawm lai i Pathian caah vawlei ah tette ṭha kan si ko lai ti hi thazaang pek ṭhan kan duhmi hna si. Khamh ciami, luatter ciami, chuahpi cangmi Pathian minung hna caah Bawipa nih kan ruahchanmi cu a nawl ngaih hi si. A nawl ngaih phundang cun sual lo hi si. Sual hi i ṭhin. Sualnak ram vawlei ah hin sual lo tein kar hlan hi zumtu nun ah Bawipa nih hmuh a duhmi a si. Israel mi hna zong Egypt sal in luatter cang hna hnu ah an chuah hnu ah hi nawlbia ning tein kar hlan ding ah nawlbia a pek hna bantukin nihin ah Pathian fa kan si hnu ah hin a thlarau hmangin a nawlbia kan pek i a nawl a ngaimi nun ah tluannak zalonnak um i zumtu piangthar caah cun a nawl na ngaih ah khan na nun ai nuam deuh lai. A nawl na ngaih lo si ahcun na nun a rocar lai i na sivang lai. A nawl na ngaih i thlarau awka zul tein kar na hlan si si ahcun Pathian caah tehte ṭha na si lai i Pathian caah hman awk a ṭhami hmanrua na si lai i na nun na pumpak nun a hninghno lai, na nun a tluang lai, nai lawm deuh lai ti hi tuzan ah thar tein hngalhter ṭhan kan duhmi si. Kan Pathian cu a thiangmi Pathian si i ṭhawnnak khat ni Pathian si i huham ni khat ni Pathian si i upat awk a tlakmi Pathian si i ṭihzah awk a tlakmi Pathian si. Cu Pathian nih nihin ah nunnak kan pek cang i khamhnak kan pek cang i cu Pathian nih zungzal nunnak a lak tein a kan pek cang hnu hin kannih zong nih a nawl kan ngai ve lai lo maw? Vawlei ah kan nun a tang rihmi tal hi amah caah kan hmang ve lai lo maw? Bawipa, na caah vawlei ah hin na tehte ṭha si ka duh ve. Bawipa, ka sualnak vialte hi nangmah nih ka ngaihthiam cang caah atu ka nunnak tang rihmi hi cu nangmah caah si ve cang seh. Thlarau Thianghlim ka nunnak hi uk ko. Nangmah ka kut ka ke ka hmur ka ka zong vialte hi uk dih law na duh ning tein ka cawlcanghter ko ti hi tuzaan kan thlacamnak siseh. Thlarau Thianghlim nih kan ka uk seh law, kan kut uk seh law, a duhmi thil tonghter seh law, kan tonghter seh law, a duhmi kan eiter seh law, a duhmi bia le hla kan chimter seh law, a sunparnak caah nung ve cang ko hna u sih. A bia chuah petu kan Pathian min thangṭhat in ko seh. Thla kan cam ta ṭhan hna lai. Bawipa kan i lawm tuk tuzan ah na bia a liam ciami kum thong tampi lio i na rak chim cangmi le na rak chiah cangmi na bia cu tuzaan na fale hna nih kan rel ṭhan i kan ngaih ṭhan tikah a thar in sullam kan nun ah na ngeihter ṭhan i vawlei ah Bawipa Israel mi hna bantukin kannih zong nih na caah ai thleidangmi kan si i miphun dang te kan si i na sunparnak langhter khotu le na tehte ṭha kan si khawh nakhnga ding caah thla kan cam. Bawipa, tuzan ah na bia a ngaimi hna lakah hin na dawtnak a fiang rih lomi, khamhnak a co rih lomi an um sual si ahcun mah le mah i hlen si loin Bawipa kan sining te kan i hngal i Bawipa nawlbia zulhnak thawngin ṭhat i timhnak in khamhnak hmuh khawh a si lo zia an i hngal i Bawipa nangmah lei tu ah Khrih Jesuh tu an panh i Khrih Jesuh tu an i tlaih i Fapa Jesuh Khrih ah Pathian fa thiamcomi an si ve khawh cio nakhnga ding caah thla ka campiak hna. Na bia a fiang cang i khamhnak co cangmi thlarau co cangmi zumtu kannih zong nih thlarau uknak tangah cawlcangh zia kan thiam i thlarau he hawikomhnak ngei in thlarau nawl a ngaimi thlarau hruainak ah lunglawm tein a kal i a zulmi zumtu mithiang kan si cio khawh nakhnga ding caah le a rocarmi nun si loin a hninghnomi le thlarau he ai hawikommi a tluangmi zumtu nun kan ngei khawh cio nakhnga ding caah na sin thla kan cam. Tuzan kan theihmi bia nih hin kan nun kan fianter selaw kan nun kan hruai ko seh. Lawmhnak he kan Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pathian. Amen.